Bwrwi rok lipstick phulwi borok cha phoro bai khe cha. Nangjak kiriman ta. Ha, ha, ching. Hai khe sao, hai khe, hai khe, hai khe. Oi sak le, ano sa, sa phunuk le. First time chalainai tini. Jomok jak khe. Tribal rok khe kisa. Yor sabai sidi. Hapui ma rok bereng bai na. Khatija nini. Ang khadu khibi gra ta khai ko. Burasa rok nang ya jari de. Samul de rok tongma. Samal ha. Sabai me ha. Puslei roi rohok ko. Bapre ba. Aba ang khe puslei rohok na. Chwng khe no thwiwi se achai phil ha. Last no kai kwlang mani rok na. Ang puslei bo bo kai bo. Guitar man. Chwng tang kheno na. Sama sik ma kote. Nok phang. Gurma thangma garna. Lai bai tong dialogue rok tu lasa. Pathai su kwtwi sing sibla. Hello. Hello. Bai kolop roma sa paya. Hello, hello, hello. Thaichuk salai tongo tabo. Thaichuk sai phunukgra. Thaichuk sai phunukgra. Le thaichuk. Chanai tabo. Kong aje tang sa sa. Am moris. Am jal. Am jal. Amra am jal khaitasi. Pa yong, yong rok se chala sing ma. Dala kami o. Duri jogodan nini fan nai phai, nai tong phai ho. Nai tong phai ho dudi. Amra am jal khaitasi sini. Foreign rok, foreign rok Indian food chal nangkhe bahai sing twi khama. Tamo song twi khama. Dala o. Wow, dalak bata mo hinde. Mosman bole foreign ni. Ang kisa bom to ko wan so yab le. Africa ni mosman. Oi, bathagra, bathagra di. Bathagra la. Dia pa sa sar lainai. Yang YouTuber mang si thung no. Omole kwkhwrang ma ya de tma. Mole nai di. Bomo, bomo. Mole kwkhwrang ma. Naigra le, nwng naigra le. Naigra le. Khatija nini bagwi. Rudi, rwchap di. Tisawi tonima tepsa khe. Kwchak palini rignai ho. Jogoda jora rosdi. Jogot le bhai kusa. Thok hande. Pa. Pa. Fantastic. Hasini bo twi sing sing le. Kalai di. Bwrwi rok lipstick phula ha. Lipstick phulwi. Thai sumo so chaphrang ni acting phunugra de. Borok de. Omo hai kobor sibo hai ta, ta karak ma sibo. Mai ke sao borok da. Aya. Bukung ma pathai ko. To nang da kirimani si. Nini kasli o stong kho. Ha? Lipstick, lipstick phuljak saman se. Lipstick ni tanung bo. Khwk kwchak phu. Omo lengka cha kwrak mas do, omo cha kwrak mas si. Bwrwi rok lipstick phulwi borok cha phoro bai khe cha. Nangjak kiriman ta. Ha, ha, ching. Hai khe sao, hai khe, hai khe, hai khe. Oi sak le, ano cha, cha phunuk le. Bwrwi rok cha man tamo kheno. Lipstick phulwi, thai khe moso borok cha. Yang nai lipstick phulwi cha. Kuya pha hai wngnai sinai di. O kisa kisa salak te nai go. Oro kisa. Nai kisa pura salak ya kata. Bwrwi rok lipstick phulwi. Thaichuk musu chamani. Thaichuk. Ha, thaichuk sini singya ko. Bro, town rogo, restaurant rogo musa chalangkha. Kakjak kiriman ta. Kisa kisa chalak tene. Jorani panda chalak tene. Tak sung thaichuk musu. Tabok khe thaichuk ni bagwi. Chalai tongo. Chwla rok hai chawa. Tosti kaisa lok roi. Chwla rok is kusu. Chwla rok chaman khe haga chawa. Sabai ni rok sap khai roti kamo. Chwla rok khe haga chawa. Bwrwi rok khe hai sing tena. Kagu. Koi jas? Assalamu alaikum salam. Kisa hwjagwi, kisa naharwi, bwkha o lyrics maya. Kisa nukjagwi, kisa bujagwi, bwkhano kirima rwlangma, bwkhano kirima rwlangma. Bwkhao kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani. Lyrics maya, chawo chaya, ano chai rwla ha. Mungsa comment ta khabai di.